G'aˆ caˆ peuˬ a ce. G'aˆ caˆ peuˬ. Maˇ yaꞈ haw lawˉ hk'a shuˍ law. In the sky le chehˇ chehˇ yaꞈ teˇ pehˇ. เครื่องบินยังอยู่บนฟ้านะครับ Oh, they making another over there too, mama. Awˬ miˇ nyi g'a leh yaꞈ ce. Yawˇ heh oˬ ve hk'aˬ maˇ shu, maˇ shu ve teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ ce law. Ngawˬ yehˬ peuˬ ma lo hk'a peu-eˬ nu chehˇ chehˇ yaꞈ ma ma. Oh, there's a lot of planes still, look, all over there. Probably construction, still doing construction on the other side. Late November, late November. Yeah, that's very wicked. Very beautiful. Oh. Amazing, God's creation is amazing. Amazing. Daꞈ jaˇ leh, สวยงามมากๆเลย Daꞈ jaˇ law ve mvuhˇ lawꞈ k'o, mvuhˇ hpeꞈ lo daꞈ jaˇ law nawˬ heh oˬ, G'uiˬsha hpaˍ la ce la.